Mavandla ya tipolitiki na vaseketeri va NFP va kombise ku khunguvanyisiwa hi rifu ra ka Magwaza-Msibi. Ku tshembiwa leswaku a ri exibedhlele vhiki leri nga hela hi swiphiqo swa mbilu. Ka Magwaza-Msibi u biwe hi stroke hi 2014. Emasunguleni ya lembe leri, a ha ri xirho xa palamende tanihi xandla xa holobye wa sayense na thekinoloji. U kote ku heta ntlhanu wa malembe ya poso yakwe ni hambileswi a tshamela ku vabya. Vandla ra yena na rona ri lahlekeriwe hi vaseketeri endzhaku ko tsandzeka ku nghenela nhlawulo wa mimfumo ya miganga hi 2016. Vandla ri tsandzekile ku hakela mali leyi a yi laveka ku nghenela nhlawulo. NFP va vula leswaku va twa ku vava hi rifu ra mhani ka Magwaza-Msibi. A languteriwa ku rhangela pfhumba ra lembe leri ra nhlawulo wa mimfumo ya miganga. She was admitted in a hospital in Durban last week due to heart failure and she succumbed to cardiac arrest in the early hours of this morning. On behalf of the organization, we would like to inform the public, in particular our members, of this sad news. Mavandla ya tipolitiki eKwaZulu-Natal ya vula leswaku rifu ra ka Magwaza-Msibi ri siye vangwa eka xiyenge xa tipolitiki. She was one of the few women who took responsibility of taking charge and playing her role in leading to the struggles, to the changes of our life, of our people across the province, regardless of our political differences. We are still shocked and saddened by the news of the passing ka Mama uZanele kaMagwaza Msibi, a woman who was brave, a woman who was able to fight for what she believed in, a woman who was able to start a political party in a male-dominated environment. Magwaza Msibi played a crucial role during the time when she was a member of the IFP and a mayor of the Zululand district. She left a mark as an IFP mayor. She's passing at a time when I think her party needs her the most, given the looming local government election. Vuxokoxoko bya nkosi wa yena bya ha ta tivisiwa. Va ndyangu va ri ku ta landzeleriwa swipimelo swa COVID-19.